ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apay a dika mapan agaradaw, Badong? Kasano pay a makamulata? Ay, masakit sa met ni Nuang. Nabara ti bagina. Saan unay a makapangan. Delikado ngarud a no kasta. Kasanon nga idiay mulaanta idiay bangkag? Ay, madanaganak ngarud. No pagaradok diay Nuang, amangan no kumaraw ti sakitna. Ay, sayang a no dika makaarado iti mulaanta. Dayta ngarud, Kate. Maitantan a ti panagmulata no kasta. Bareng no rumawetto a diay Nuang, ket mabalin a pagaradonto met laeng. Inka ipakita iti beterinario, ta kitaenna no ania ti nasayaat nga aramiden. Wen, talaga a mapanak. Amangan ketdi met no kumaro ti sakitna. Agsakit kano met ti nuang ni Tata Kanaw, Rangkal. Mano ti nangibaga a nagsakit ti nuangna? Ay, masapul a mapanko i-report daytoy. Ta adda umay mangkita iti dingdinguentayo. Wen, Angkel. Amangan no adda met epidemia ti nuang. Delikado dayta. Narigat ti awan nuangna. Awan pagtrabaho. Agudongkayo ngarud, Angkel. Inkayo ag-report idiay ili. Ay, umayka a. Ania ngay ti pagluganak? Isu ngarud a dinamagko. Awan met ngamin ibagbagam. Awan sabali a pagluganak a tricycle. Ikaw lamang. Nagudong kadin ni Kapitan, Maray? Inreportna kadin ti maipapan iti sakit ti nuang ditoy? Ay, wen, Maray. Adu kano ti agsakit a nuang. Pati ngarud diay nuangmi, Maray, saan payen a makaarado ni Batongko. Ay. Nabayag a saan a nagsaksakit dagiti nuang ditoy. Ita manen dayta a panagsakit dagiti nuang. Ay, wen ngarud, kukumare. Adu la ketdi ti saan a makaarado iti pagmulaanna ita gapu iti sakit dagiti nuang. Ay, wen ngarud. Sapay no ipagnana dayta a sakit, ket awan lisianna. Wen ngarud, sapay adda pay matay a nuang no kua. Ay, dayta ti kaam-amak. Ti mapiste dagiti nuang. Ay, ad-adayo, Apo. Narigat ti awan nuangna. Nakawayway ti nuang ni Kuarog ditoy asideg ti nangiwaywayak met iti nuangko. Naglukmeg ti kalakian a nuangna. Mayat ti napanunotko, a. Dita puon ti salamagay ti pangipagpagudanna iti rabii. Apay nga ita laeng a napanunotka? Nagkapuyak ketdin, ta naladawko a napanunot. Nay, papanam ket parbangon pay laeng. Rummuarkan? Innak agaradaw. Sillag met, makita ti maaradaw. Masakit ngarud ti nuangta, pagaradawm? Saan a diay nuangta ti pagaradaw. Ania ngay koma ti pagaradawm? Dimo kuna a sika ti mangiguyod iti aradaw. Diay nuang a ti agiguyod. Apay koma a siak ngay? Saan pay ngarud a mabalin a pagarado diay nuang ta masakit. Amangan no mapiste. Ad-addaka ngaruden nga awan ti nuangta. Nagadu la nga ibagbagamon. Mapanakon. Na, napanen. Ay, surotek koma, ngem nasapa pay met. Sillag ngamin ket, isu a nalawag dita ruar. Agarado ngata nga agpaysa. Ukasak ti nuang ni Kuarog. Ta isu man ti pagaradaw. Kalakian daytoy. Sigurado a napigsa daytoy nga agganas iti aradaw. Hey! Hey! Umaykan a, ta inta agaradaw. Ni, ni, ni. Saankan nga agemmak. Inta ketdin. Hey! Hey! Ipakoka a nuang, ta sika ti pagaradaw. Uray ta maladaw met ni Kuarog a mapan mangiwayway kenka a nuang. Hey! Hey! Na, immapunsa met daytoy a nuang. Kanayon nakataliawan. Kasla ket makaungit. Ay, saplita man ketdi. Tapno partakanna ti mangiguyod iti aradaw. Basta, partakam. Tapno nalawa a dagus ti maaradotayo ita. Nay, addaka metten, Badong. Ay. Nagaradoka kadi met laeng a kunam? Ket wen a, pinartakak ti nagaradaw. Pinagtaray-tarayko a diay nuang. Isu a nalpas a dagus ti inaradok. Ay, kaasi ti nuang no kasta ti inaramidmo. Uray ta saanta met a nuang. Ania ti kayatmo a sawen? Asino ti akinnuang? Nakitak diay nuang ni Kuarog. Isuna ti ingguyodko a pinagarado. Na, inabangam kadi ti nuangna? Ay, basta napanko ingguyod lattan. No ibagak a ket sigurado a dina kayat, ta adda ngarud agwarwaras a sakit ti nuang. Na. No kasta, pinagaradom ti saanmo a nuang a saan nga ammo ti akinnuang. Ania pay ngay? Sirib laeng, Tuyang. Sirib. Apay ngay, agal-al-al metten ti nuangko. Kasla nabannog unay ket bigbigat pay met. Ay, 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 ay. Ania ngay ti sakit ti nuangko? Ha? Nabara met ti bagina. Ay, aggurigor sa met ti nuangko. Ay, masapul nga ibagak ken ni uncle ko daytoy. Delikado no agsakit ti nuangko. Uncle, nadisgrasya ti nuangko. Inta koma ibaga iti beterinario. Apay, natulid? Saan a natulid. Agal-al-al a bigbigat. Yay. Nagbara ti bagina. Ay, no nabara, aggurigor. Ay, inta man kitaen. Wen, uncle, amangan met no agsakit ti nuangko. Ay, ayabak ti beterinario tapno saan nga agiinnalis ti sakit ti nuang ditoy ayantayo. Intayo ngaruden a, uncle. Amangan no ania ti mapasamak iti nuangko. Pirmi met ngamin ti al-alna itay. Mangmangan met ti nuangmo. Kuna met diay beterinario nga amangan no nabannog laeng ti nuangmo, isu a nagal-al. Kasano koma a nabannog ket bigbigat met? Saan sa met nga ammo diay beterinario ti sasawenna? Kasano koma a nabannog ngay? Kas makitam met, mangmangan. Arab nga arab. Apay ngay a kasdiay ti nakitak itay bigbigat? Talaga nga itsurana ti nabambannog. Amangan no nagtartaray, isu a nabannog. Apay koma nga agtaray-taray ngay? Apay, agballa? Naa. Kuna met ti beterinario nga awan makitana a sakit ti nuangmo, ta narawet a mangan. Ania kadi ti nakita ti beterinario a sakit ti nuang ni Kuarog, Mare? Awan kano met, Mare. Masdaaw ngarud ni Enteng idi imbaga ni Kuarog nga agal-al-al ti nuangna a bigbigat. Ania diay kunayo, kukumare? Agsakit ti nuang ni Kuarog? Ay, impakita ni Enteng iti beterinario. Ngem awan kano met ti sakit ti nuang. Nasayaat met a no awan sakit ti nuang ni Kuarog. Diay nuangmi ti adda sakitna, ta dandani saan a mangan. Ania aya ti imbaga ti beterinario? Inindiksionanda met, Mare. Bareng a no umimbag met laeng. Maimbagan siguro met a, ta adda met impakatda nga agas. Innak manen agarado ta sillag pay. Bassiten ti saanko a nalpas idiay bangkag. Pagaradom kadi manen ti nuang ni Kuarog? Ay, ket wen a. Ania pay ngay? Talaga nga isu ti pagaradok a. Ammom kadi nga idi napan ni Kuarog ket agal-al-al ti nuangna. Ipagarupna nga agsakit. Isu nga inayabanda kano ti beterinario. Ania? Pagarupda nga agsakit? Kasta kadi? Kasta kano ngarud. Kuna met ti beterinario a nabannog kano laeng isu a nagal-al. Nalaing a beterinario a. Imbag ta dina imbaga a masakit, sana linakuan ida ti agkakanat nga agas. Imbag a ta saan a naigalis ti dilak a nangibaga a pinagaradom ti nuang ni Kuarog. Ay, nagaramidkan a iti parikut no kasta. Ti la man la tinangtang-amon, kaemem dayta ngiwatmo, a? Wen a, saan met nga ammo ti nuang ti agipulaw. Masdaawak man iti imbaga ni Mari Tuyang a dandani kano malpas ti ar-araduen ni Pari Badong ket nagsakit ti nuangda. Kaano nga imbagana? Idi kalman, idi agsarsaritakami kada Mari Kuanang idiay tersenana. Adda ngata ti nangdananda a nagarado? Wenno adda kadi inabanganda a sabali a nuang? Awan met ti imbagana a kasta. Inarado ni Badongko, kunana met. Asino ngata ti akinnuang iti pinagaradona? Ay, maammuakto man. Ay, ti nasayaat, sapaem a mapan kitaen ti nuangmo no apay nga agal-al-al iti bigbigat. Wen, Uncle, Sapaek ti agriing, ta innakto kitaen ti nuangko. Hey! Partaka maguyoden ti arado, tapno daras a malpas. Amangan no makitanaka ni Kuarog. Hey, hey, darasem! Saanka nga agemmak a nuang, a? Guyodka ketdi a guyod, tapno malpasen ti ar-aradonta. Hey! Hey! Dandani lumawagen. Isublikan idiay nakaipagudam. Ala, guyodem! Madlaw a nabambannog manen ti nuangko, ken kapitpitak. Ay, surotek man ti naggapuan ti tugotna, tapno maduktalak no naggapuanna. Na, agturong met iti bangkag ni Tata Badong. Ay, surotek latta ti tugotna. Agingga a makadanonak iti nagpatinggaan ti tugot. Ha? Ditoy bangkag a talaga ni Tata Badong. Ket kar-arado ti bangkagna. Ay, ti ngata nuangko ti pinagaradona. Ay, maduktalakto met laeng ti amin. Agpammarangak nga awan pay ti ammok. Maminsan laeng a pakaw, malpaston ti nalawa a bangkag. Naaradonto aminen, Tuyang. Mabalintan ti agmula iti manay? Ay, ket wen a. Mangtangdantanton iti kaduata nga agmula. Mabayag ti agmula iti manay no duduata laeng. Sigurado a malpasmon inton bigat ti ar-araduam? Ay, ket sigurado, a. Papartakekto manen ti nuang ni Kuarog tapno daras a malpas. Mangtulagakto ngarud iti kaduata nga agmula iti manay. Wen, nakaaradoak met laeng a pulos a saan a nabannog ti nuangko. Imbag a, ta saan a makasao ti nuang, ta no makasao, ay nalpaskan, ta sigurado nga agipulaw. Malas ni Kuarog ta nalalaingak ngem isu. Siak ti nairanaw diti nuangna a dina ammo. Apay a nasapaka ita a nakariing, Kuarog? Adda mapanko kitaen, Angkel. Maduktalak ita no apay a mabambannog ti nuangko a bigbigat. Ay, wen a, agridamka tapno didaka lukuen no asino dayta. Agbayad iti nangina no pudno ti atapko, Angkel. Multaek tapno saan nga agruam. Adda kadi atapmo a manglukloko iti karabawmo? Saanak pay a sigurado ta diak pay nakita, Angkel. Ngem saan nga agsigsigurado daydiay a person. Oh? Kimat laeng ti saan a mabales. Ay, maammoak no adda manglukloko iti nuangmo, multaenta. Nasken a madusa tapno dinan uliten ti inaramidna. Ay, rumbeng laeng, Angkel. Ipagarup siguro daydiay a tao a nalaing unay. Awan ti dakes a palimed a di lumtaw. Sabali manen ti bulagat daytoy a nuang, a. Kasla makaunget. Ay, iguyodka man ketdi tapno malpasen ti ar-araduek. Darasem a nuang tapno malpas. Ay, saplitanka man. Ay, talaga. Ipakokan, ay. Ni, apay, ay. Agburangit met, ay. Dina met ket ipaipakon. Ni, sumadan. Ay, ay, Aha! Isu met la gayam a mabambannog ti nuangka, uray bigbigat, ta ipakpakom gayam. Ha? Ay, pangngaasim ta iyadayom ti nuangmo, Kuarog. Ay, uray ala napatugaw a sinangdona. Ay, nagsakit ti patongko, Kuarog. Diak metten makatadal. Dimo kadi ammo a no makapungtod daytoy nuangko ket sumangdaw? Ay, gunggonam a. Masapul nga agmultaka gapu iti panangyaradom iti nuangko a dimo impakpakada. Ay na, ay, salbag dayta a nuang. Nagsakit pay ti barukongko a sinangdona. Ay, no saanak a napatugaw, amangan no daytoy ulok ti sinangdona. Agyamanka, a, ta saanka a nadidbaol. Ala, agkitata iti sango ni Uncle Enteng idiay barangay hall. Ania ti napasamak, pare? Ap-apoten met ti maysa nga imam ti barukongmo. Ket ti maysa, ket dita kutitmo. Ay, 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 ay. Nagsakit, pare. Oh. Agpatulongak koma ta mangted ni Kuarog iti pagpaospitalko. Ha? Sinangdo ti nuangna ti barukongko, pare. Oh. Napatugawak, ket naisaltekak iti bato. Nasolsol ti patongko, pare. Ay na, pirmi a nagsakit. Ay, ikkam kadi iti pagpaospitalna, Kuarog? Pambarak koma. Apay koma a mangtedak ngay, Angkel? Ay. Diay gayam nuangko ti pagar-aradona iti bangkagna. Ay, my goodness. Ay, liblibasem ti nuang ni Kuarog a pagar-arado, pare. Ay, kua, pare. Masakit ngamin ti nuangko, pare. Apay rumbeng ti inaramidmo? Pagaradom ti dimo nuang. Sika ti madanyos tapno dika agruam. Ania, nasaktanak pay iti husto. Nagsakit, pare, siak pay laeng met. Basolmo. Isu a sinangdonaka ti nuang. Isu a dimon ul-uliten dayta nga inaramidmo. Ay, wen, pare. Saanen a maulit. Ay na, Tata Badong, no agaramidka iti madi, namnamaem a makaapitka met iti madi. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.